Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hesti Sarina, kelas 11 IPS 3, nomor absen 13. Di sini saya akan menjelaskan tentang manfaat hewan dan tumbuhan bagi kehidupan manusia, serta konservasi hewan dan tumbuhan di Indonesia. Berikut ini adalah penjelasannya. Sekian penjelasan dari saya. Apabila ada tutur kata yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.